Ingomag. Ndabahaye mwiriwe bakunzi mwese ba Ingomag TV. Nkuko mubibona turi ko turamanika afishe harya. Iyo afishe iriko nihayanishwa karanga ryateguwe na Fondation Faith in Work, aho bateguriye ihayanishwa karanga rizotangura kuva igenekerezo rya 12 uku kwezi nyene k'umunani turimwo gushika igenekerezo rya 15. Iyo sabukuru nayo ikazobera imbere ya stade Intwari. Ku rutonde rw'ibizoba biriko birakorerwa muri iyo sabukuru hayanishwa karanga harimwo imico n'imigenzo by'ibindi bihugu vyo muri Afrika, hariho inyambaro, intambo, imfungurwa n'ibindi vyinshi. Turabatumiye rero mwese kuza muri iryo sabukuru, muri iryo hayanishwa karanga, kuko hazoba hariko harakorerwa ibintu vyinshi vyiza cyane bishobora gutuma natwe abarundi twiga kandi tukiteza imbere. Murakoze.